Mang Usup. Cerito kuntilanak pulo kito, mak mano cobo Mang Usup? Kuntilanak tu mak mano? Apo dio beranak apo cak mano? Bingung aku. Kuntilanak wong gagal melahirkan. Mati dalam keadaan melahirkan. Anaknyo? Nah, itulah dio sayang dengan budak. Yo, maksud Akhirnyo budak disayanginyo, kenolah sawan budak itu. Penyakit, Oh, penyakit sawan. Yang mati tu siapo? Anaknyo apo emaknyo? Dio tu emaknyo mati, anaknyo mati keduo. Nah, kematian dio menjadilah dio kuntilanak. Nah, emaknyo yang mati jadi kuntilanak. Iyo. Anaknyo jadi apo? Nah, anaknyo dak jadi apo-apo, dak katek hukum anaknyo di agama. Bukan jadi anak uwil itu apo? Tidak. Dio sayang dengan anak wong yang melahirke. Oh, itu pulo, eh. Iyo, dio sayang dengan budak kecik yang baru lahir. Itulah budak keno step, kapan salah. Step, step, eh. Iyo. Step. Nah, keno penyakit galak panas, tegang. Dikekep inyo. Oleh kuntilanak tadi. Oleh kuntilanak. Berarti jahat kuntilanak ni emaknyo ni. Jahat. Yo, anaknyo cak mano anaknyo? Hah? Anaknyo cak mano? Kalu anaknyo dak katek masalah, lah ilang. Nah, anak uwil tu dari mano anak uwil? Nah, kalu anak uwil itu lain lagi cerito.